Di tazwara, ad ini fell-awen Ṛebbi ad ken-irḥem i kra wid i tečča tmes-ayi, ama aseggas-ayi, ama iseggasen i d iɛeddan, ama deg la Kabylie, ama berra i la Kabylie. Ad ken-ini ad ken-irḥem Ṛebbi. Wa d-iwzen Ṛebbi ṣṣber i yimawlan, widak-ayi i yewwḍen leɛfu Ṛebbi, tečča tmes neɣ ččan iḥemmalen n waman, ama deg la Kabylie, ama berra i la Kabylie. Kun iṣebber Ṛebbi, ad iṣebber Ṛebbi tafamilt-nsen, ad iṣebber Ṛebbi kra wid tt-ittilin-nsen, leḥbab-nsen. Tella kan tin nekki i yi-qerḥen, wid yettaken les leçons, i d-iqqaren belli il fallait nettoyer, qui prend les gens, les valeureux montagnards, comme des imbéciles. Je suis un homme de terrain, nekki ur xeddmeɣ ara de la théorie imaginaire, nekki xeddmeɣ de la pratique. Donc, vous faites erreur de nous donner des leçons. Qu'est-ce qu'il faut faire bac ad nemneɛ deg tmes? Tayi d tamezwarut. Parce que nekkni, ce n'est pas du bricolage. Ilaqen des travaux. Fehmeḍ, le problème attan réside dans des travaux. Tayeḍnin, bɣiɣ ad iniɣ i wid umi qqaren APW et APC, ad yili deg lɛelm-nwen belli tettidirem la complicité n wayen yeḍran deg tmurt n Leqbayel, en tant que APC et APW n tmurt n Leqbayel. Ur tucwiɣ ara les autres régions, parce que on commence d'abord par notre région. Tamezwarut, aceggeɛ-nni i tceggɛem dans les médias. Ad d-xedmen les notes, ufiɣ-ten-id ay taddart-iw n Tardam, u ssaxen-id d acu ara ken-d-inin, widak umi qqaren les Bni Wiwi. Oui, vous êtes des Bni Wiwi au service n monsieur-nwen lwali. Honte à vous. La Kabylie est divisée. La Kabylie a été massacrée. La Kabylie tečča-tt tmes, ur teǧǧi-tt ara. Et vous êtes complices, en partie complices, si ce n'est pas à 100%, meɛna tesɛam une partie de complicité. Ceggɛem-d imdanen dans les médias, zeɛma zeɛmatik, umi qqaren s taɛrabt-nni ttewɛiḍ, neɣ amek i s-qqaren akkenni, pour les sinistrés, le remboursement, neɣ les aides indemnisées imdanen. D acu ara yi-tefkem? Ad yi-tefkem idrimen? Nekk atan ad ken-d-xedmeɣ une facture. Sɛiɣ 3 milliards de centimes, mačči de dinars. Centimes, dinar algérien, centime algérien. Mačči euro, mačči dollar. Ma yella tzemrem ad yi-tt-id-tawimt, sinon ur d-heddret ara yid-i. Neɣ tebɣam ad yi-d-tefkem iqeṭban n uzemmur-nni, iqeṭban n tjerniṭ-nni, am akken souffriɣ toute ma vie. Ǧǧan-iyi-d imawlan-iw tizemrin i d-ileqṭen aqenṭar, sin iqenṭaren, i yesɛan l'histoire n lejdud-iw, tečča-ten tmes par votre faute. La faute-nwen. Wa kent-id-iniɣ ɣer yidmawen-nwen belli tesɛam une partie de responsabilité. Messieurs iqeddacen n lwali. Lak messieurs les élus, soi-disant, sont des élus APC. Mais vous vous trompez. Tufam ssuq yerxes, tuǧwem akken i tebɣam. Tesɣelṭem di lɣaci. Nekk i ken-d-iheddren, je n'ai jamais voté. Depuis 97 ur votiɣ. Parce que ɛelmeɣ d acu d lvote. Ssneɣ d acu d lvote. Nekki mačči d akwarṭ, nekki ur sɛiɣ ara le diplôme n l'université. Heddreɣ-awen s le niveau primaire. Mais je suis un homme de terrain. Je mâche pas mes mots, ma ken-d-heddreɣ. Ẓram. Alors, messieurs les serviteurs, leur chef de daïra, on croit que belli kunwi aɣ-id-awin aɣ-tebnum tamurt. Donc, imi tceyyɛem widak ara ixedmen l'enregistrement, neɣ ur ẓriɣ ara d acu umi s-qqaren, ara d-iketben d acu k-iruḥen. Ay tefkem iqeṭban n uzemmur, neɣ iqeṭban n tjerniṭ-nni, ara sufri acḥal n iseggasen, umbeɛd kunwi s yiman-nwen, neɣ widak i d-akun-yettemcaban, ad iceyyɛen times, ad temseḥ. Acḥal n imeyyaten iqeṭban n tjertin, lfakya, les pieds de vigne, azemmur, plus de 300 i ẓẓiɣ s ufus-iw, iruḥ. Plus tizemrin i d-ǧǧan imawlan-iw, lejdud-iw ruḥent. Tura ay ttasem ay tɛezzim s uqṭib uzemmur, ur teɛlimem ara belli amur ameqqran msakit yemdanen ttawin aman bac ad swen iqeṭban-nni n uzemmur, zeɛma, zeɛma tik i d asen-tefkam, i sen-d-fkan iɣeddaren i ken-icban, adudan, sufell weɛrur. Ad t-iɛuzz Rebbi n uɣyul ittawin aman acḥal i kilomètres bac i kan swen ass-a ruḥen tout en fumée. Ur neqqim ara deg le bricolage, neqqim dans des travaux. Arwaḥet ad ken-d-iniɣ d acu umi qqaren les travaux. Nekk ur heddreɣ ara derrière le bureau. Kunwi theddrem s la théorie imaginaire. Nekk heddreɣ s la pratique, je suis un homme de terrain. Kunwi theddrem s la paperasse, theddrem s ukarṭun i ttwin deg les universités. Nekk heddreɣ s ttejriba. Sɛiɣ de l'expérience. Ama en politique, xeddmeɣ de la politique, c'est pour me défendre contre vous, contre les démagogues i d aken-icban. Widak yettkellixen imdanen. Nekk ur xdimeɣ ara de la politique bac ad qqleɣ d lmir. Ad skiddibeɣ ɣef yemdanen akken i teskiddibem. Soi-disant ad tebnum la commune, ad tebnum la wilaya. Kunwi kullec yeẓran belli yettas-d sɣur Monsieur Lwali. Il fallait se mettre à genoux i Monsieur Lwali bac ad ken-icebbeḥ, ad ken-d-ifk un projet. C'est la même chose. Il est très bendiste. Les trabendistes, les élus, APC, soi-disant Assemblée populaire, mais c'est faux, ce n'est pas une assemblée populaire, hein. Ẓriɣ ma nuɣal ar tin tidet, ce n'est pas des assemblées populaires, ce n'est pas assemblée de wilaya, assemblée populaire de wilaya. C'est tout le contraire, wayen iteddun, hein. Kunwi, il fallait se mettre à genoux et vous n'avez pas de courage de regarder en face Monsieur Lwali, neɣ Monsieur-nwen, mačči Monsieur-inu nekki, Monsieur-nwen kunwi, neɣ Monsieur-nwen le chef daïra. La sqizziben bac ken-icebbeḥ, bac ad tesɣelṭem ccɛeb. Hatan wayen i dagi yellan. Alors, nekki ad akent-id-iniɣ awal aneggaru. Ma tebɣam ad tṣubim le minimum-nwen, ṣubit le minimum-nwen, démissionnez. Voilà. Vous allez faire la solidarité. Lwaḥid widak i yemmuten, surtout la commune de Toudja. Acḥal i dag mmuten dans notre commune. Sauvez le minimum i dag wen-iqqimen. Il fallait démissionner. D ayen kan i dag wen-d-iqqimen. Si vous ne le faites pas, tɛelmem ad teqqimem à jamais dans l'histoire. Ad hedren même i warraw warraw-nwen, warraw warraw-nneɣ. Parce que c'est fini, tifidi tweṭer yiɣes. Mačči d ayen i nezmer ad neqbel, ad iqbel leɛqel, wayen i d aɣ-iruḥen, ama d lexṣara deg cci, ama d lerwaḥ. Alors, i ubrid naṭen, zemreɣ ad ken-d-xedmeɣ ay imeɣban i d ay-icban, d'autres vidéos ɣef les démagogues-ayini i yettprofutiyen le temps, la ttawin idrimen deg iɛrar n imeɣban, les valeureux montagnards surtout. Abrid naṭen.